Di siko. Tak naro. Rasonyo cak mano yo? Jam 17 sampai jam 8. Nah, kita kemarin kan berhenti di sini. Ya. Wih. Ini hutan yo. Ada, Bang, lewat dia bawa mobil. Anda bentar lagi sampai. Iya, lewat. Itu ada tempat ada. Wuh. Itu kan tempatnya. Ah, ada kejingoan ya tempatnya. Wih, kenapa, kenapa? Iyo, ya, Bang. Oh, yang jelek. Mancing baik. Ah, yang lebih. Ayo. Hai. Hai teman-teman, kita ada di Kampung Gelam. Kita mau bangun shelter. Mau bangun shelter. Oke, ya, baca, Pak. Yuk, sini. Sini. Yuk. Sini. Sini. Ama, ama, anye. Pulang sekolah. Oi, cing, cing, cing. Kucing, monyet. Waduh, yang lupa bawa iPad. Gak apa-apa lah. Sekali-sekali. Sekolah. Hatiku salah. Pegang ini, eh. Ayo, ambil plastik dulu. Mana, mana? Syahadat. Rukun Islam yang kedua, salat. Ketiganya puasa. Keempat, bayar pajak. Kain putih, guys. Salah. Thank you. Ini, thank you. Obat nyamuk, guys. Yang sebelah sini kena racun. Buka dikit, nak, enak. Tuangi be, mulut be. Dikit aja. Sini, Mbak. Malam nanti, tengah malam, coba alergen. Ah, dulu. Naiklah ini. Ya. Kebanyakan. Islam agamaku. Satu-satu ya. Hujan ya. Pisang goreng beli pernah. Pernah. Aku nak calon ada. Iya, tangan kanan. Iya, dong. Oh, iya, iya, iya. Ah, kita ntar. Sini, yang santelin. Sini yang santelin aja. Innalillahi. Teku, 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 teku. Enak ya? Enak. Dalamnyo enak, luarnyo cuma iuknyo doang. Enak ya? Itu abang pegang apa ya? Nak pegang apa? Ya, ambilin dulu minum yang itu. Ya. Cing. Kacing kita. Kita bikinnya TikTok. Oke, tendanya di sini. Nanti bae buka tendanya, pas nak bobok ya. Ayah makan apa? Nanti entar lagi masak. Doa. Cak mana? Masuk kelas. Nah, cak mana? Cak. Dak tahu ya. Ayah yang tamat sekolah, ayah yang dak tahu. Ayah kan dak sekolah Muhammadiyah dulu. Muhammadiyah, Muhammadiyah. Makan lagi loh. Makan lagi dak makan? Kau sudah kuliah berarti juga bisa. Abang anak habis. Ya. Abang makan nggak ditiup lagi, Abang? Dia masih ditiup. Halo teman-teman, Iam lagi makan Pop Mie. Gitu. Aman. Enak? Mantap. Nom. Up. Uish. Enak, teman-teman. Minum jeruk. Bentar lagi kita sampai ke di situ. Ini tuh kayak anak apa ya? Apanya? Kayak anak apa kita ya di sini? Kayak anak apa lah? Anak gunung. Anak hutan gitu deh. Anak monyet. Ah, 4G dia. Nah, terus? Ini mak kata dia. Satu, dua, tiga. La ilaha illallah. Itu namanya ngalang ya? Besak aja itu namanya ngalang. Tahu dak? Ya jangan dialang, cak mano mainnya. Ya kan apinya kan harus hidup dulu. Ya, jangan pakai yang besar juga. Yang kecil aja. Nanti kalau besar mati dong air apinya. Nah, ya, pakai ini. Iya. Kan udah, udah, udah. Mati dulu. Sekarang dulu makan ataan. Sampai besak nian, sampai besak. Jangan selalu besak nian. Wede. Muat. Ada semua itu. Nah, tangan. Coba hidupin lampunya. Nah, tambah terang kan? Mana tadi?